Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-euq nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma de. Iqmalavshav naeq-aer maqtser huiq nga. Muiqdui dui arnan tiqnan Sanqpaq Miqyaer biflaf-awr nae, caerdov naeqlaf-awr nae, gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer paerya mawr joer-euq laqkhaq caer mya Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heugar Facebook laftav paw aqduimaf kaq saqlaq yawmyaq ghaq guiqlanq dawq maeqluf nga arlawr. Khoerlof durni ngar ghae Facebook laftav paw maqaer, YouTube paw maqaer, gar mrluf-eu tiqkhaeq khawvlar-euq ma. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq yawmyaq ghaq ngaq-anr bae heulof narhaq. Aqjox narhaq-eu nga laer ngeur nar, saqlaq-or laer aer-a. Saqlaq khoerghaq aqgeu gar saqlaq geufluf-a laer, saqlaq khoerghaq aqgeu pu-anr mrluf la laer, saqlaq heughaq aqgeu gar jawr la laer, saqlaq khoerghaq Jarlif aqgar jawr la, saqlaq heughaq aqgeu mur naeq-aer taf la laer, yawmyaq jeq yawmyaq ghaq narhaq-euq mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-anr bae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqdeuv ghoe nae, iqnan nar Jarlif maqanr nya. Ngar aryamq irtsuiv ya-euq lafkhoer haeqgar gawqyawq-awr lar nae aqyuif nyir deuq jawrgar dawqdae gha lar le. Tiqkhaer khaeq arlawr, aryamq heu tiqkhaeq ya-euq lafkhoer aqyuif nyir deuq nae mawr joer lar jeq pyeuf ma de. Saqlaq khoerghaq heugar jawr mae, khoerjeq mae, heujeq mae, heulof mrluf mae laer ngaq-anr maqaer nya nya arlawr. Par siqnya-eu lawhawr khawf maqaer mawf nya arlawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav ngar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq dovlar-awr nae, tsawrhaq ghawqmya-anr sheuqbanq ghae taef-a laer, Maqtaeq yawhuiq 24 yawzaq 11-eu bae boftaq-euq mae. Jarlif-eu deuq iqnan ngaq-anr heugar noeqdov lar nya arlawr. Aqyuif nyir deuq nae narhaq naeqlaf-euq khawf, guiqlanq heumya Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqma-anr Jarlif-anr nar, မစ္ဆာပရောဖက် အများတို့သည် ပေါ်လာ၍ လူများစွာတို့ကို လှည့်ဖြားကြလိမ့်မည် laer aer-eu mae arlawr. မစ္ဆာပရောဖက် laer aer-eu mae arlawr, ma-anr Jarlif-anr nar. Aqduimaf kaq gar nar, Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur, saqlaq maqngeur nar, tsawrhaq yawmyaq ghaq dovlar-awr nae, tsawrhaq ghawqmya-anr sheuqbanq-a taef laer aer-eu mae arlawr. Jarlif heudeuq-anr ngar sharnoeq keuvler nya arlawr, saqlaq ghawqmya ghaq, aqyuif nyir ghawqmya ghaq ngaq-anr narhaq lar-eu mirnae, heugar ngaq-anr bae narhaq lar-eu nga taq nga nar, Kalizaq yor yor deuq khawf narhaq lar-eu lof-aer, saqlaq deuq-anr keuvni narhaq lar-eu mae arlawr. Aqduimaf Miqyaer nae tsertaq-awr Miqyaer gar mrluf-eu tiq ghaq ngeur nar, nawr aqgeu tsawr mrluf le, nawr aqgeu gar jawrluf le, nawr pu pu-anr, pu aqgeu pu-anr sheuqghae luf le, Kalizaq armur aqgeu mur-anr aqyuif geuf nae mrluf le, aqgeu tiv-anr mrluf le, Kalizaq armur aqgeu mur-anr gawfluf le, saqsaqnaq aqgeu mur-anr mrluf le, aqgeu jeq mrluf-eu le, Jarlif aqgar jawr-euq le. Heudeuq aqcawq narhaq lar ngae aerkhof naeq-awq laer aermawf mir-a. Saqlaq deuq-anr de, byacaevni jaqmyawf maqmyawf ni aerkhof naeq-awq laer. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, haeqgar heuzir lafkhoer-aq, မစ္ဆာပရောဖက် ghawqmyani jawr-eu mae. Aqyawfmaf Jarlif baf-awr nae guiqlanq dawq maeq-eu mae. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-anr bae yawmuiq geuf geuf-aer, yawtsaq geuf geuf-aer, yawmuiq yawtsaq deuq-anr nar yawlaeq bigeuf bigeuf-aer, aqyawfmaf tsawrhaq ghawqmya ghae-anr sheuqbanq-eu mae arlawr. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-anr ghaq bif-eu khawf ngeur laer, janoeq jadur khawf ngeur laer, Jarlif heudeuq ghoe nae jakeuv mawf mir-a. Aqduimaf kaq-euq gar nar, မစ္ဆာပရောဖက် laer maqaer-a lawr. Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq yawmyaq dovlar taef-a laer, iqnan dovlar taq-euq mae. Iqnan heugar internet saqmyaernaeq paw, arlawq social media paw, guiqlanq dawq maeq-eu nga laer-aq, guiqlanq dawq maeq-eu yawmuiq taef-a. Guiqlanq dawq khar maeq-eu Miqyaer-euq tsawrhaq laer maqngeur-a. Guiqlanq dawq khar maeq-eu Miqyaer gar mrluf-eu maqngeur-a. Guiqlanq dawq khar maeq-eu pu-anr sheuqghae luf maqngeur-a. Guiqlanq dawq khar maeq-eu Jarlif jawr-euq maqngeur-a. Guiqlanq dawq khar maeq-eu kakhof jeq-anr za-euq maqngeur-a. Guiqlanq dawq khar maeq-eu Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aqjeq mirnae nga, Jarlif-anr byacaev boftaq-eu beu, ngar Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq yawmyaq dovlar taef-a laer, Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq-aq, maqbyan lar-aer maqghae nya, yabi byanlar-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq dawq-aq, yabi byanlar mae. Aerlof-aer aqduimaf-euq myavnuiv-anr yamawr mya lawr. Aerkhawf, maqtser pav-eu deuq-aq maqsiq nya, Jarlif maqgeu deuq-aq maqsiq nya. Guiqlanq dawqmaeq nar Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer noeq mae-a lawr. Naef saqdaq-euq tsawrhaq deuq ghae maeq mae nymq-a. Aqduimaf aqkaq pawnae aernar maqghov shaw nya ghawqmya jav siq. Aqcawq taq-eu paw teumaf, maqanr paw teumaf nae maqaer nar maqghov shaw nya ghawqmya jeq jav siq. Aqduimaf aqkaq lafkhoer-aq, arlawq, haeqnymr naef saqdaq-euq armur tawv mirtsaq khoertav jav. Naef saqdaq-euq armur deuq tawv nymq-mr ghoeqsaq janr nae birluf-a. Ghoeqsaq janr nae bifluf-a. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq deuq ghoeqsaq janr nae aqjox kurlav taq-eu paw jawr deuq aqjox-a bafpliv ur-aer la laq ngaq-ir mae nya lawr. Sanqbof janrjanr-aer bigui-eu laer, aqyawfmaf armur-anr bi tawvlar-eu laer bi janlar-eu laer janrluf ghawqmya jav. Haeq teumirnae, mirtsaq pawlawr pae nar ghawqmya-ir. Naef saqdaq nar aqyawf-euq tafbaer, aqyawf-euq ghaqkhaer ghawqmyani pyaeq khawf taq. Aqdui lof-aer jan gar durler durler-aer, aqdui lof-aer jan-eu janrgeuf janrgeuf-aer, arlawq, khoer saqlaq khawf, naef saqdaq ghaqkhaer ghawqmya jawr-a. Garkawv heu aqjeq mirnae nga laer ngeur nar haeq ya aerkhof-ir mae. Maqtaeq yawhuiq 7, yawzaq 21 nae 23-anr gui nar, ngaq-anr Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer khar kur-eu tsawrhaq dawqtawvluf, mq khoertav ya jawrler-eu maqnga laer aertaq. Mq khoertav jawr-eu ngaq Da nuima tsaqni mr-eu deuq taef-aer ya jawrler-eu mae laer aertaq. Sanqpaq Yeqsur dawq heu aqjeq ghae mirnae ngaeq-eu nga. Haeq ngar Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq ma, ngar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ma, ngar pawlawr pae ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq ghawqmya jawr mirnae, Sanqpaq Yeqsur dawq heu ngaeqtaq. Ghawqmyani dovlar-eu aqyawf siqnya-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq ngae, tsawrhaq ghawqmya ghaq aqyawf-anr bae aerkhof ler-eu mae. Awr, ngar nawq, ngamaf nawq tsawrmyanr ghoeghoe-aer naeq-aer taedov maqlawr laer, nawq tsawrmyanr ghoeghoe-aer guiqlanq dawqmaeq maqlawr laer, nawq tsawrmyanr ghoeghoe-aer khavjeq ghae jeq janr maqlawr laer aerkhof naeq ler-a. Tsawrhaq yawmyaq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr. Khoerngae Sanqpaq Yeqsur jov-aer taq nga. Yawmuiq ngar nawmaf tov mr ma laer aerkhof naeq mae lor. Aqduimaf tsawrhaqzaq nar lmqmur yer baqdanae, awr, nawr mr jir yawmuiq nga laer, aerlawq maqbi coeqler paq aerkhof naeq mae. Aqduimaf tsawrhaq nar Sanqpaq Yeqsur nar teulof maqaer khof naeq-a. Yawhaiq mr-euq tsawrhaq deuq-or laer aernaeq mae. Ngaq naeq-aer ghawq-ir-awq laer. Khoernav nav-aer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nae guiqlanq dawqmaeq-euq. Khoernav nav-aer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr naeq-aer taedov-euq. Khoernav nav-aer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr khavjeq ghae jeq janr-euq khawf, yawhaiq jeq mr-euq laer sawr-eu mae. Arlawq Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq maqngeur-eu baqdanae, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-eu baqdanae, naef saqdaq-euq ghaqkhaer pyeuf-eu baqdanae, mirtsaq pawlawr pae pyeuf-eu baqdanae, ngar aqdir Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ma laer aerkhawf aqdir maqngeur-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq khoerghaq nae mr-euq maqngeur nar, tsawrhaq khoerdeuq nae mr-euq, yawmuiq arnav muiq-eu khawf, yawhaiq jeq mr-euq laer sawr-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer maqtaf-eu baqdanae. Teumirnae yawqpaq sharnoeq nae yawqpaq narhaq nyir deuq, heugar internet paw social media paw guiqlanq dawqmaeq-eu ghawqmyani jawr nga laer-aq, yawqghaq navluf Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Miqyaer-euq tsawrhaq jawr-eu lof-aer, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur jir jawr-eu mae. Yawqghaq navluf laer-aq, Sanqpaq Yeqsur nae tser-euq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nae tser-euq jir jawr-eu mae. Yawqghaq navluf laer-aq, Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Miqyaer-euq zaq jir jawr-eu mae. Arlawq, teumirnae nawmaf yawqha yawqha narhaq-awq. Haeq khoerghaq khoerlof ghae tiqgar mqtav-eu can laer ngaq-anr maqaer mawf nya tiq ghaq-ir arlawq. Nawmaf yawqha yawqha narhaq-awq byacaevni, nawr aqgar mrluf le saqlaq-awr, nawr Jarlif aqgar jawr le. Nawr Kali aqmur aqgeu mur-anr sheuqghae luf le. Nawr Kali aqmur aqgeu mur lafkhoer jawrluf le. Yawqpaq nawmaf narhaq-awq arlawq. Ngaq-anr narhaq lar nae-aq ngar maqaer mawf nya arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar haeq ngar heugar aer ngaejawr-aq, aqyawfmaf-anr coeqle-eu mae arlawq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, mirtsaq khoertav ngar Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur-eu tsawrhaq yawmyaq ghaq jawr mae de. Aqyuif nyir deuq-anr yawmuiq-anr durdur-aer, yawtsaq-anr durdur ghae gar nae sheuqbanq ghae-eu ghawqmya jawr mae. Guiqlanq dawqmaeq maeq-aer, or, guiqlanq dawq ghae-awr maeq nya arlawq. Aqjeq ghae mirnae maeq nya nga. Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur khawf, aqyawfmaf aqcawq nae saqlaq lor deuq nae maeq-euq guiqlanq dawq yawmuiq deuq yur-awr, saqlaq lor deuq maeq gar guiqlanq dawq maeq-eu Jarlif ardeuv bofdov-awr, khoerdeuq maeq-eu tersar mae, bofdov bofdov-aer yawqha-euq aqbawq cuiv dawv-anr dawv-anr-aer, maeq-eu baqdanae, yawmaeq nya nya Miqyaer-anr zmq nya laer noeq mae-a lawr. Miqyaer-euq tsawrhaq ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae taef-aer, yawqha-anr Miqyaer nae panmaeq-euq ကိုယ်ပိုင်တရားဟောချက်, ကိုယ်ပိုင်ခေါင်းစဉ် ရှိရမယ်. Miqyaer-euq tsawrhaq ngeur nar-a lawr. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-aq, Erliryav-anr ngaeqle-euq tiqjeq, Erlirsaer-anr ngaeqle-euq tiqjeq, Irsaqyar-anr ngaeqle-euq tiqjeq, a lawr, pawrpae Naqtaqmaf-anr ngaeqle-euq tiqjeq, a lawr, Mirkaqmaf-anr ngaeqle-euq tiqjeq, ghawqmyani Aqmormaf-anr ngaeqle-euq, jeq Yeqlaqmirmaf-anr ngaeqle-euq, a lawr, yawqha tiq ghaq-anr ngaeqle-euq tiqjeq beu Miqyaer-aq. Teumirnae aqcawq-euq kawvpiq yur yur-aer guiqlanq dawqmaeq caf jir yawmyaq jawr mae, a lawr. Aqbyaqhaqmaf-anr ngaeqle-euq, Morseqmaf-anr ngaeqle-euq, a lawr, tiq ghaq-anr ngaeqle-euq tiqdawq maqdur ler-a. Teumirnae guiqlanq dawqmaeq-eu ghae maqdur ler-a. Tsaqmya lor nyir deuq, aqcawq-euq haeqnymr tiqdeuq nav nar-aq, manr dawq siqnya nga, manr dawq siqnya-eu saqlaq deuq, aqcawq manr saqlaq nae maeqtaq-euq yur-awr nae kawvpiq yur-awr nae aqkaq dawq nae bofdov nae maeq-eu nar, manr dawq maqsiq nya-eu aqkaq yaq deuq nar, arluf guiqlanq dawq-aer maeq nya nya teughaq laer Miqyaer-anr zmq nya laer noeq mae. Aqyawf-aq aqjox ghae-awr yamaeq muiq-awr aqjox yamaeq dzaq nga laer noeqtsov taq beu, mirtsaq pawlawr pae mirnae, aqdir aqmar Miqyaer gharduq ngaeqdan ma laer aerkhawf maqngeur-eu mirnae, Miqyaer nae aqyawf-anr ngaeqtaq-euq dawq maqjav beu. Taiq dawq nya nga, taiq mirkhanq jawr deuq nar taiq dawq nya nga, taiq dawq nya-eu deuq-aq, taiq saqlaq nae yawmuiq maeqtaq gar narhaq nga. Aqkaq dawq nae yurdov maeq-eu mirnae, taiq dawq maqsiq nya-eu aqkaq deuq nar, arluf Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq nya heughaq laer, Miqyaer-anr zmq nya laer, yawnar muiq nya guiqlanq dawqmaeq-eu ghaq yawr za lar nya laer noeq mae-a lawr. Aqjeq mirnae nga, aqcawq-euq kawvpiq yurlaf-awr nae maeq-eu baqdanae, a lawr, tiqdeuq nar gaqlaq dawq nya nga. Teumirnae hae aqduimaf gaqlaq dawq maqnya beu. Gaqlaq dawq nya deuq nar, gaqlaq dawq nae maeq-eu saqlaq deuq nae maeqmuiq taq-euq khoer yurlef-awr, aqkaq dawq nae bofdov nae maeq-a. Kawvpiq yurlaf nae, a lawr, yawmuiq nya heughaq maeq-eu, yawtsaq nya heughaq maeq-eu, Miqyaer-anr zmq nga laer noeq-eu mae-a lawr. Aqcawq-euq kawvpiq yur-euq, Miqyaer yawf-anr dawq maqngaeq-a. Miqyaer nae yawf-anr dawq ngaeq-euq dawq maqngeur-a. Miqyaer garmr zaq nar, Miqyaer nae yawqha-anr dawq ngaeq lef-euq, Miqyaer nae yawqha-anr panmaeq lef-euq dawq aqcawq-anr yamaeq-eu mae, aqcawq-anr yajamaeq-eu mae. A lawr, aqcawq-euq kawvpiq yur-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan tsawrhaq maqngeur paq laer noeq nya. Heu-aq ngaq nuinoeq-aer le de, nawmaf nae jav aqjox hageuf khawf-a lawr. Aqjeq laer yadzaw keuv lafhawr khawf gaq-eu nyir deuq-or, iqnan laer nya aryamq-anr yamawr jir-euq laqkhaq caer mya de. Mirtsaq khoertav tiqpov-iq maqpyeuf hawr-eu jeq aqdui yamawr-eu mae-a lawr. Ngamaf jawrluf-eu tavceq ler meuq khawf ircuf danq-awr nae tiqkhof-iq maqpyeuf hawr-eu jeq pyeuf-awr, a lawr, meuq-anr cae lanqshir taef-aer, a lawr, yacan-eu mae, a lawr. Garjawq jawqma-anr cae lanqshir jav-eu baqdanae saeqkaeq jir can-awq dawqte te lar-eu mae, a lawr. Or, ngar tiqnan ir ghae-euq-aq, a lawr, yawmyaq ghaq nyiq jir yaq nyiq jir yaq jiq deuq-awq coqdzae-awr tanq nar-euq khawf yamawr, tiq ghaq taef-aer jiq deuq-awq coqdzae-euq yamawr, taeq yar baw lawr-aer tae ngaq-anr nae-aq lokeu tae-euq khawf saeqkaeq tae khawf coqdzae-eu mae, a lawr. Aqjeq mirnae nga, lanqshir taef-aer ghae mirnae dawqte te-eu mae, a lawr. Teumirnae tavceq ler meuq-eu taef maqngeur khawf, maqmr mirkhanq-anr mya gar ircuf danq-euq mae, a lawr. Ciqnan khof khoertaef mr-eu taiq meuq paw khawf, a lawr, jeqhaq meuq paw jawr-eu deuq khawf yawmyaq ghaq ircuf bi danq nae danqcawv-euq uvdav laf gar yamawr-eu mirnae yawqghaq navluf gharduq gaqmya de, yawqghaq navluf-anr nuigaq keuv ma de, yawqghaq navluf-anr manq dawq nae aernar kofcir saq baq dae arlawr guf. Manq dawq nae aernar lawr, arlawr, ghawqmya gar shaqzanq keuvle-euq deuq-anr lawr. Yawbae ngae nan ngaq nae aer ghae lof-aer ngamaf jawrgar ircuf maqdanq keuvlar, aerkhawf maqdanq keuvlar ngaq laer-aq, khoerpaw danqcoeq taq-eu, paw danqcoeq taq-eu, paw ghawqnyoer jarnyoer anq le deuq-awq maqoe tawf nya, khoerpaw ghawqnyoer jarnyoer anq deuq-awq maqlar tawf nya mirnae, kov nanr shaq-iq taq ngamaf. Arlawr, kov nanr shaq-iq laer bae ir-aer nae aqjeq ghawqnyoer yeur paq nga laer laer pov nar aqjeq jav nga. Gaqzmr yaer aqkaq nar lan yaq mawqcoe laer kur mae nae taq-aer dar aqjox-a paqbur laer-a laq kur mae lawr lawr. Khoer maqngeur nar maqjav lawr, khoer taef-aer jir maqjaq nanr nya lawr, maqjaq coer nya lawr. Paqbur khoer khawf ni-aq baqjeq nga laer ngeur nar-aq, lan yaq doe yawjawf-eu laf-ar gar ceuv-euq khoer kaqdzanq kaqdzanq-anr anq mae lawr. Tiqdzanq nyiq tser laf laer ngaq tser laf laer keuvle keuvle anq mae lawr. Darlaeq tiqdzanq ngaq tser laf laer keuvle mae lawr. Or maqawq-a lawr, tavceq ler meuq jeq yawmyaq shaq-euq mae lawr. Shaqjir ngar jaeq arhaq-anr yaciv siqbiq yaciv teu-awq maqya dzaq-eu beu lawr, maqjav beu taq meuq-awr nae maqlar nar maqya dzaq lawr. Teumirnae shaq maqde ngamaf jir ircuf maqdanq keuvlar ngaq laer-aq iqnyir deuq. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq mirnae iqnan laer aer nya ya keuv bidaef keuvlar aqduimaf Miqyaer guiqlanq jaceuq ka-euq. Haleluya! Aqduimaf Miqyaer guiqlanq jaceuq ka-euq. Maeqhu paw aqdui-anr Sanqpaq Miqyaer-awq manrni sheuqghae naeqlaf-a siq. Aqjeq mirnae nga, aqyawf gharduq sarkir bipyeuf mawf-eu baqdanae, Teumirnae gaq-eu nyir deuq, aqjeq narhaq mawf-eu jav-eu khawf, ngaq nae ngaeq-euq garkawv-anr tafler nar nmr ngaq-anr narhaq lar-eu ya mae arlawq. Saqlaq khoerghaq gar mrluf lar, saqlaq khoerghaq aqjeq armur-a, saqlaq khoerghaq Jarlif aqgar jawr laf laer taqnarhaq lar arlawq. Aqjeq mirnae nga ngeur nar ngaq-anr maqaer mawf nya arlawq. Yawqha khawf yaqguq maqpar ngeur-eu mirnae par aer-awr nae cawq-anr par coeqler-eu khawf arlawq, yawqha-ir nuima maqmuiq parya ghae-eu mae arlawq. Teumirnae aernar yawr aerpaq-eu-a, aqduimaf kaq saqlaq yawmyaq ghaq-anr arlawq. Aerkhawf ni aqcawq jir ngaq-anr yawlaeq hawmawr taq-ir ghawqmya jav taef-a arlawq. Aerkhawf ni teumirnae aqduimaf yawlaeq hawmawr-eu deuq laqga taq-awr nae, aqdui Miqyaer-euq saeqkhanq saerdov lar-eu jeq aqjox-aer mrpaq nga laer sharnoeq sharsawr nae aqduimaf tiq ghaq lof-aer mr dav kar-eu, tiq ghaq lof-aer cawqcawq cawq-aer laejae laejae-aer yawmuiq jeq mr kar-eu, tiq ghaq tirghaq ghaq bif kar-eu, tiq ghaq tirghaq cawqcawq kar-eu, aqduimaf yawmuiq jeq mr-eu dawqtawvluf khoerba mq khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali-euq nuirmanq maeqshi aqduimaf khanqsaer jaevler-eu mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae mirtsaq khoertav daef daef ngae har ghaenya-aer tiv nae, tiq ghaq tirghaq ngaeqghae nya-eu deuq ngaeqghae, tiq ghaq tirghaq cawba nya-eu deuq cawba arlawq, tiq ghaq tirghaq maeqboeq nae ghaq bif nya-eu deuq bif, tiq ghaq tirghaq pyurshuir cawba nya-eu deuq cawba, tiq ghaq tirghaq dzaqdzaq dawrdawr damq naeq nya-eu deuq damq arlawq, heulof-aer ghae ghae-aer aqdui nae tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq mr-euq-aq, khoerba Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar-eu nuirmanq maeqshi khanqsaer jaevler-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq ceuq ma. Iqnan gar gawqjawq lar dav lafkhoer iqnyir deuq naeq-aer mawrjoe lar-euq aryamq lafkhoer Miqyaer guiqlanq jaceuq lof-aer aqyuif nyir deuq naeq-aer khawf dawqcawq puq lafkhoer tiq ghaq lof ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Teumirnae mirtsaq khoertav ngar aqdir aqma Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq ma. Maqngeur nar ngar aqdir aqma Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq ma laer aer-eu khawf, aqdir maqngeur ghawqmya jawr mae de. Iqnan yawmuiq jeq ngaeq ngae yawmuiq jeq mr-aer tsawrhaq ghawqmya-anr sheuqbanq luf mae de nyir deuq. Teumirnae guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf laer-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer-euq tsawrhaq-aer jawr mae de. Tserpav birpav nyani gharduq Jarlif yawmyaq myaq-aer gui kar-eu, Jarlif yawmyaq myaq-aer jawr kar-eu, sanqbof yawmyaq myaq-aer jawr kar-eu laer aqyuif nyir deuq-anr tiq ghaq lof-aer kurcawq lafkhoer ghaq bif keuv-eu jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq nav daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu laqkhaq caer-eu tsof ngae ghae jeq tsaqler jirler ghawrnya gaqnya guiqlanq deuq aqmyanluf javluf laer Yeqsur tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.